Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Taˍ nawˬ ve saˍ laꞈ le, saˍ laꞈ Viˇhtaˇvaˆ le, saˍ laꞈ Viˇhtaˇvaˆ, saˍ laꞈ Peˍtruˆ le. Oˇ, iˉ shiˍ hpui laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ, yawˇ hui geh awˬ, oˇ, saˍ caˬ hkaˉ bon, ngaˬ e oˇ ve yuˬ laˇ chi awˬ hpui a. Yawˇ hui geh awˬ 47 poˬ htoˇ ve, 47 chi ma hpui laˇ law le poˬ htoˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Te le 47. Saˍ caˬ hkaˉ bon, tcuhˉ nyi nyi sheˍ. Htoˇ ve, chi cawˬ law 47 mehˍ. Poˬ htoˇ uiˍ jaˇ. Htoˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve 47 lonˉ tcuhˉ nyi nyi sheˍ. Uiˍ jaˇ poˬ htoˇ che. Poˬ htoˇ ve, chi ma ma kaꞈ hpui laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. 47 hpui laˇ ve le. Taˍ nawˬ e hpawˇ ve, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ le. 47 le, heuˆ gaˇ k'o shaˍ hpehꞈ ve mehˍ le. Taˍ nawˬ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 40 miˬ te maˇ jaˇ ceˇ le, shehˍ 10 lonˉ kaꞈ cho cho le. Awˬ hpfuhˇ teˇ kiˉ lo hk'aˬ ma ngaˬ na laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ muiˬ taˍ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a ga vuiˬ caˇ piˇ le. Maˇ vuiˬ caˇ piˇ k'o le, oˇ ca hawehˇ k'o awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ huˍ yaˇ muiˬ taˍ ve le, iˉ shiˍ teˇ hpaˍ g'a ga vuiˬ caˇ piˇ le chaw. 47 caˬ ka hpaˆ k'oˆ ve le, saˍ caˬ hkaˉ bon a. Yoˬ laˇ. Awˬ suhˍ lonˉ uiˍ jaˇ mehˍ che le, nawˬ hui tcuhˉ nyi gaˇ heꞈ le, ngaˬ yaˇ chaw htawnˍ ma piˇ le che. 10 ve chaw, chi nawˬ hui nyi nyi le, ngaˬ laꞈ tsuhˆ kaꞈ teˇ tsuhˆ tsuhˆ, laꞈ tsuhˆ ve le chi 10 ve le che le. Hk'e k'o awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e taw mehˍ ve kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ leh a nyi shaˍ le, hk'e a nyi shaˍ le. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, ngaˬ saˍ laꞈ Peˍtruˆ geh awˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve le, yawˇ hui hk'aˆ hk'aw taˍ nawˬ e hpawˇ le, mvuhˇ hpawˇ le, saˍ caˬ hkaˉ bon a. Le nawˬ hpawˇ ve 47 ceˇ che, 10 lonˉ kaꞈ cho cho le, po awˬ ceˬ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ. Awˬ yawˇ yuˬ leh tcuhˉ hawˇ a cawˇ le, saˍ caˬ hkaˉ bon a. Leh po k'o le awˬ yawˇ k'awꞈ te a leh le. Te hk'e a laˇ nyi le. Htoˇ teˇ k'awꞈ feu laˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ vuiˬ yuˬ leh yuˬ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Che le. Poˬ htoˇ hk'a to tawˆ mehˍ law. Ngaˬ 47 chu maˇ leh jawˇ heꞈ mehˍ teˇ hpaˍ kaꞈ. Chi uˉ k'oˍ kaꞈ meh kaꞈ maˇ caˇ law. Saˍ caˬ hkaˉ bon nawˬ teˇ suhˍ hk'a nyi. Saˍ caˬ hkaˉ bon k'awꞈ htawnˍ piˇ. Hk'a k'ai le a ciˉ ba leh teˇ loˆ chaˇ kaꞈ. Awˬ suhˍ jaˇ k'oˆ piˇ. Awˬ htoˇ maˇ caˇ sheˍ kaꞈ mehˍ jaˇ law mehˍ. Che le, 47 10 lonˉ a chu chu a caˇ jaw hk'e hui hui ngaˬ. G'a g'a caˇ jaw chi hui hui a mawˬ jaw le, jaˇ law. Dawˇ a nyi maˇ caˇ sheˍ kaꞈ mehˍ jaˇ law k'oˆ ve. Mehˍ jaˇ. Che. Suhˉ ma keu nyi shaˍ le. Che, 10 lonˉ a chu chu le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ yaˇ te a ve mehˍ le, taˍ nawˬ e hpawˇ ve mvuhˇ hpawˇ ve le 47 le heuˆ gaˇ k'o, saˍ laꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh g'a ga vuiˬ piˇ le, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ to la gaˬ piˇ le. Chaw jaˇ le saˍ caˬ hkaˉ bon a. Uˉ k'oˍ paˇ awˬ kaꞈ meh kaꞈ a caˇ law k'oˆ law poˬ. Hk'e teˇ suhˍ k'awꞈ hk'a nyi sheˍ. Uˉ k'oˍ paˇ meh kaꞈ a caˇ. Ngaˬ kaꞈ leh a nyi la htoˇ mehˍ jaˇ law. Hk'e k'a paˇ le a ciˉ g'a ga k'oˆ sha na le. Ngaˬ yaˇ kaꞈ leh a ciˉ paˇ htawnˍ teˇ yaˇ kaꞈ hk'e k'a le ngaˬ yaˇ mehˍ laˇ. Hk'e k'a le naˬ mehˍ jaˇ laˇ. Oˇ a piˇ kaꞈ htaꞈ piˇ a piˇ kaꞈ a piˇ leh a nyi a piˇ hk'e k'a le. A piˇ dawˇ, a piˇ dawˇ le. Poˬ htoˇ 47 nyi poˬ htoˇ nyi g'a uiˍ gaˇ laˇ ve. Teˇ ceuˬ ceuˬ laˇ hk'a suhˍ teˇ suˉ hkuiˇ a maˇ bvuhˆ sheˍ. Awˬ shaˍ nyi, viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ uˉ k'oˍ paˇ kaꞈ oˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ law. Awˬ bawˆ kaꞈ yuˬ leh, poˬ htoˇ poˬ htoˇ. laˬ ve taˍ nawˬ ve meuˇ paˇ ve mehˍ le, ngaˬ yaˇ chi paˉ k'awꞈ htaiˍ laˇ. Chaw nyi shehˍ le. Heˆ. Hto, maˇ maw maw k'o htuˇ le kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ iˉ shiˍ maˍ shiˍ peu laˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh iˉ shiˍ maˍ shiˍ g'a leh ve. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ paˍ Best, yaˇ paˍ David. Iˉ shiˍ ha maˇ g'a ca puiˉ dawˇ leh g'a k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ hto. Yaˇ paˍ David-oˬ, haˉ laˬ hehꞈ, haˉ laˬ hehꞈ ve k'o, k'awꞈ hto ve teˇ suhˍ lo a haˉ nyi la ve k'oˆ la liˇ chi suhˍ le. Laˇ huˍ yaˇ liˇ chi suhˍ chi hk'e le uiˍ lonˉ e ve leh gaˇ k'o ngaˬ k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ caˇ daꞈ laˇ hpehꞈ-oˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ te a ve le. Liˇ chi suhˍ chi le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ te a ve mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ feu laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le ngaˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ kiˇ lo hk'aˬ ma ngaˬ maˇ g'a na nyi sheˍ le. Aˬ teˇ hkui na nyi a le. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ htaꞈ na nyi shaˍ le. Hk'aˬ ma hawˇ ve le naˍ le. Chi teˇ suhˍ lo a cho cho le. Liˇ chi suhˍ le. Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, haˉ nyi la. Hk'e k'ai le ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, chaw huˉ la, chaw huˉ la, chaw huˉ la, chaw huˉ la heˆ, chaw huˉ la heˆ. Liˇ chi suhˍ lo, chi ma le. ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ จักรพรรดิ a nyi nyi chi chu nawˬ mawˬ jaw le, ใหญ่ไหม ใหญ่มาก K'o a hk'e le a nyi k'o อร่อยมาก A shaˉ nyi le a nyi a le. Oˇ nyi nawˬ pa hk'e laˇ la chi chi teˇ suhˍ lo a cho cho. Hto ve, shehˆ suhˍ leh a kaꞈ pfuhˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˍ uiˍ jaˇ leh. Leh a nyi le, leh a nyi. เป็นไง เปรี้ยวหรือว่าหวาน Hk'e k'ai le. อร่อยมาก ทำมือ ทำมือ กดไลค์ te piˇ กดไลค์ te nyi e mehˍ jaˇ laˇ. หวาน กลมกล่อมใช่ไหม ลูกเนื้อเยอะใช่ไหม หวานๆ เปรี้ยว เออ กลมกล่อมใช่ไหม เม็ดเล็กนิดเดียวแต่เนื้อเยอะใช่ไหม อันนี้ลิ้นจี่จากฝางนะคะ บ้านตากน้อยนะคะ ลิ้นจี่ของพี่น้องลาหู่ลูกใหญ่มาก ตากน้อย ตากน้อยนะคะ เนี่ยใหญ่มากเลยค่ะ ลิ้นจี่ลูกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นพันธุ์จักรพรรดินะ แต่ว่าใหญ่มาก แล้วก็ Ngaˬ tawˇ yaw maˇ piˍ kaꞈ k'awꞈ huiˍ laˇ k'o, จักรพรรดิ le. จักรพรรดิ จักรพรรดิ Hk'e k'o na, a piˍ k'o tcuh, a piˍ k'o tcuh, hk'e k'o na, hk'e k'o na, สุขภาพ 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 Uiˍ jaˇ mehˍ le ceˇ, leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ลิ้นจี่ใหญ่มากเลยนะคะ ลิ้นจี่สุขภาพ ceˇ mehˍ le, ลิ้นจี่จักรพรรดินะคะ ลูกใหญ่มาก ฮะ จักรพรรดิ จักรพรรดิค่ะ พันธุ์จักรพรรดินะคะ ของพี่น้องลาหู่นะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ สามารถติดต่อให้ได้ ลูกใหญ่มาก แล้วขั้วเนี่ย แมลงไม่กินเลยนะคะ ดูนะคะ ลูกใหญ่มาก แล้วก็หวานฉ่ำ เม็ดเนี่ยเล็กนิดเดียวนะคะ ดูค่ะ ลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่ แต่เปรี้ยว โอ้โห เปรี้ยว เอาลูกถ่าย โอเค เอาโบจ้าแม่ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่ายเลย เอาถ่ายรูป เอาถ่ายวิดีโอเสร็จหรือยัง ห้ามกินเกินวันละ 3 เม็ด เพราะลูกใหญ่เกิน ลูกมันใหญ่เกิน โอเค วิดีโอ stop เพลงอะไรยัง พี่น้องคะ นี่เป็นลิ้นจี่จากพี่น้องลาหู่นะคะ ใครสนใจออเดอร์มาได้นะคะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็หัวเนี่ย ขั้วเนี่ย แมลงก็ไม่กินนะคะ หวาน ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก สั่งมาได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ นี่เป็นลิ้นจี่ที่พี่น้องลาหู่เราปลูกนะคะ ช่วยอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ